Janji tinggal janji, sebisa dia sakit hati. Padaku baik-baik sayang, apakah cepat pulang? Janjikan aku semoga berlian, sesuap nasi pun jarang. Lagi dong. Dulu kau janji bawa Contohnya seperti itu. Oh, contoh. Contohnya seperti Oh, jadi ada goyangan ciri khas ya. Iya. Goyang piring. Ah, mangkok. Oh, goyang mangkok. Mangkok Minang. Oh, mangkok Minang. Minang. Oke. Minang tuh suku. Apaan lu? Lu kagak ngomong. Nih, taruh. Iya, Hah? Itu juga bisa. Loh, gua juga bisa. oke, sip. Ayo, siapa yang Sini dulu. jago dia dapat ponakan lu ya. Ya, oh, dua-duanya nih lo ambil nih. Kalau perlu, ame bonus nih. Baiklah, mudah-mudahan hari ini saya bisa meresmikan tempat yang sangat berbahagia ini, tempat yang saya sangat megah ini dan nanti akan mencetak artis-artis top internasional. Topnya gimana? Top, Lebih keras? top, Tiga kali? top, top, top. Udah. Iya. Baik, saya akan meresmikan. Komeng, mana guntingnya? Komeng he, kam here. Komeng? Komeng Ya sudah. he. Saya akan meresmikan, mudah-mudahan di sini nanti setelah diresmikan ini semuanya akan masuk ke sanggar saya. Ah iya. Ah, Pak Abdullah seneng kan? Saya Zulkifli. Oh, Zulkifli. Iya. Maaf. Lupa ya. Salah, Iya, kadang iya. orang-orang itu namanya Ah, saya. gimana kalau masalah pengguntingan pita kan memang Pak Komeng he. Oh ya. Kan lega, Meng. Kan lega, kan lega, kan lega kanan kiri. Diulang, lega. diulang, diulang, diulang. Saya nggak suka begitu kurang-kurang sopan, Komeng. Nah, gitu. Eh, Hah? ini dagelan bukan Ninja Warrior. Pakai nyari susah-susah lu. Apaan? Para hadirin yang terhormat. Inilah dia. Peresmian Sangrar Peresmian. Peresmian Sangrar Sanggar. Serni. Seni, seni. Seni. Ah, deg-degan. Bahagia banget ya, Mas. Ya, bahagia banget ya. Bahagia banget. Ya ampun. Pasti kamu bahagia banget ya. Ya ampun. Jangan. Ah, gimana ya? Itulah dia. Belum, potong dulu. Oh iya, maaf, maaf, maaf. Maaf, maaf. Salah saya. Masa guntingnya yang itu? Nggak bisa. Nih, maaf, maaf, maaf. Nih. Ah, ini. Ini nggak ngomong dari tadi. Dengan ini saya resmikan ya. Jam berapa kelar? Hah? Jam berapa kelar nih? Kan pakai yang ini kan nggak Ini bisa. lama. Lama. Kurang-kurang megah. Yang gedean. Iya, Emang hari kurang Minggu, megah. Senin mau sekolah gunting kuku. Nih, yang gedean. Ah. Kayak zaman dulu guntingnya model begini. Ah. Kalau nggak bisa juga guntingnya jangan di sini, Di mana? di ruang editing. Kalau ini buat apaan sih nih? Nggak tajam, itu yang bener. Yang bener yang ini. Yang itu. Saya pengen buang yang itu tadi. Neng, gini Neng. Pelan-pelan, pelan-pelan katanya tek, ketemu, buka, ketemu. Sekarang cepat, lebih cepat. Baiklah, hari ini kita sudah menyaksikan bersama pengguntingan Vita. Kita masuk ke sesi hiburan gimana? Oke, baiklah. Buat kalian yang sudah hadir di sini, nanti penyanyi dangdutnya akan kita kirim ke rumah masing-masing Bukan. ya. Di sini, di sini. Oh, di sini. Di sini. Si putih, si putih, si nek panggung. Dan kembali menurut kilat panggung ke panggung, saya sering bergoyang. Dan pergi panggilan nama. Oh ini. Oh, itu baru sedikit. Oh pembukaan. Mau yang panjang? Mau yang panjang. Itu baru pembukaan. Mau yang Mau panjang? yang panjang. Bukan. Maksudnya Bahaya lu. tampilannya panjang kok, Meng. Durasinya panjang. Durasinya panjang. Iya. Sepanjang apa sih punya lu, Meng? Saya kalau durasi yang panjang atau kalau Durahman saya pernah lihat. Emang panjang. Durasinya jadi Durasinya waktunya yang panjang. dipanjangin. Ya. Tadi pendek. Jono, kenapa kau tak pulang-pulang? Pamit yang pergi cari uang, tapi kini malah menghilang. Bang Jono, sungguh kau tak pernah berubah. Kau berjanji tinggal janji, sukses dia sakit hati. Padaku, baik-baik sayang, apakah cepat pulang? Janjikan aku semoga berlian, sesuap nasi pun jarang. Dulu kau janji bawa belian untukku, kemarin sekalipun tak tentu. Kau bilang inilah, kau bilang itulah, bosan dengan alasanmu. Kau pikir hidup ini cuma makan batu. Kau pikir anakmu tak butuh susu. Susu yang inilah, susu yang itulah, susah, susu, susu, susah. Keruputin ini. Kau bilang padaku, baik-baik sayang, abang pasti cepat pulang. Kau janjikan aku semoga berlian, sesuap nasi pun jarang. Inilah, kau bilang itulah, bosan dengan alasanmu. Bininya nyusul. Mu tak butuh susu. Bininya nyusul. Untung pakai L. Inilah, susu yang itulah. Bosan dengan omong. Udah beres lagunya baru nyanyi dah. Makasih ya. Orangnya baik. Royal, Bu. Joget gitu doang. Itu duit lo. Iya. Masih nyawer begini lo. Gua Dia bukan doang. Yang lain sih nggak ada yang ngasih, dia doang. Ah, kagak sih. Dah lo nyawer. Nih, Lu Steve. nyawer. Duitnya kan. Setip siapa setip? Tommy, Tommy. Tommy, Tommy. Tommy. Dia nyawer. Gak usah Enggak. nunjuk-nunjuk orang. Iya bener. Dia nyawer no. Ini duit siapa? Duit dia. Duit dia. Duit lu Rapi. Banyak Bilang di rumah nggak punya duit. Banyak Banyak. banget. Gak punya duit. Di rumah. Gue bilang, gue bagi duit buat potong rambut. Kata dia, lebaran haji aja bareng potong sapi. Barangan. Sekarang lu kasih tuh duit ke perempuan. Gua bukan gak mau ngasih lu duit. Setiap gua mau ngasih duit gua lengket. Udah bu, telan bu. Jangan alasan. Maafin. Gue nggak bakal lagi. Ih, gue mual Pi, liat muka lu. Maafin. Gak perlu maaf. Ikut gue sekarang ke rumah kita urusin di persidangan. Kau pikir hidup ini cuma makan batu. Kau pikir hidup. Tapi Udah. Bu, dia ini duitnya banyak banget, Bu. Royal banget. Ayo jangan, ayo jangan, ayo jangan. Ayo jangan. Ah, sana lo. Satu, dua, tiga, Bang jahat tuh bang. empat, lima, enam, tujuh. Kimau sakit. Oh, bang, bang jangan. Onde, onde. Oh begitu loh. Allah Akbar. Udah. Kamu pulang. Kamu diam dulu.